Сол кезде менің таңғалатыным жаңағы астанадан келіп отырған үлкен әпкелерге шынында да кісілердің бойында сол қасиетті рух тұр. Мен астанадан және Қызылордадан шыққан балаларға риза болдым. Олар мен деп ортаға шығып, бізге кейбір балалар орысша сөйлеп жатса, жоқ біз орысша емес қазақша деп түгел атамекеннің қалай екенін сол жеті ақ бала бүкіл 19 үйдің ішінде танытып үлгерді. Енді бұл айта берсең үлкен дайын, сіздерге тағы да әулетіміздің атынан ел ағаларына үлкен жаңағы курстастарына еңбек жолындағы сыныптастарына осы әулетке келген барлық туысқандарға рахметімізді айтамыз. Алғысымыз шексіз. Әрекелдерінен кейін әулеттеріңіз атты адам түсіп қарайтын, жаяу адам қызға да қарайтын, тамыры тереңге жайған әулет екендеріңіз қызықтыр. Әр қазағымның әулеті тек сіздердей болсын деген ниеттілікке біз де қосыламыз деп, пайғамбар да күйеу баласын сыйлаған деп ордаға қошып өтті құрметті, күйеу баласын шақырайықшы. Ең болмаса сіз қысқаша сөйлесіңізші. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Қап, туған күніңіз құтты болсын. Мам, сізге де жас қосыла берсін. Тек немерелеріңіз бақытын көріңіз, шөбере сөйіңіз. Бәрші баршаңыз қонақтарға рахмет. Біздің қуанышымызбен бірге бөлісіп жатқаныңыздарға рахмет. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Бүгін мынау үлкен бажамыздың 60 жас тойын тойлатып келгендеріңізге рахмет. Бағанан бері естіп жатырмыз, жақсы тілектерді сіңірген еңбектерін естіп жатырмыз. Оның барлығы біз үшін қуаныш. Ал бажеке, мынау 60 жасыңыз құтты болсын. Разы апай екеніңіз бақытты болыңыздар. Көретін қызы шаптарыңыз көп болсын. Құдай енді 100 жасты тойлатып нәсіп етсін. Аман есен болайық бәріміз. Рахмет. Құрбан, бүгінгі 60 жас тойын құттықтаймын. Тағы тілейтін денсаулық. Осылай біздің арамызда өбір, ақырма, сақама, ана үйкелерін осылай бірге өмірлерді толықтасып, бірге қартайып, немерелер бағы болып. Папа, туған күніңізбен сізге тілейтінім мол бақыт, зор денсаулық. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Осылай күліп ойнап жаныңызда жүреріңіз. Бірігінде еқұдайым немесеңде арнат дер алтын бала қызметім қармақ деп. Сол бақытты басып тұрар батпандай бір салмақ бер деп, бастарыңызға баянды бақыт, құмырлы өмір тілейміз. Ұрпақтарыңызмен көгеріп көктеп, өсіп өне беріңіздер. Әрқашақында шаңырақтарыңызда осындай қуанышты той кетпесін, осындай той осы жерде келіп отырған барлық жұмыр басты пенденің басына шығысы болсын деп билеп-билеп орындарыңызға жайғасуға шақырамыз кәнеке. Реклама жатыма болатын, билеп-биле орнымызға жата қалайық. Ой, жатайық деп, ой, жағыз әке. Ал бәрекелді, мінекей, жақсы көрім сендерді, жақсы адамдар, үйткені жүрегімде әппағар бар. Сіздер жайлы шырқалар жақсы ән бар, кейіп көтсін көрелмас пәтшағарлар дейді. Ананың еңбегін біл, қадырын біл. Анамен әкенің қиындықты жеңгенін біл. Осындай тамаша той, осындай тамаша қуаныш, анамыз бен әкеміздің арқасында келгенін білдеп, бүгінгі мінекей баладай көңіліме, даладай дастарханын жасап, алталаштың басын қоспаса да ағайын туыстың,
Kuda Jekjat'tın, Bağır'tın, Önen'in, Karınlas'tın, Uzumdas'tın, Gürpalas'tın, Klastas'tın basın kosır. Bağır, Adal Enbek'ten, Adal Kastik'ten, Adal Dastarkan'ın jayıp oturgan. Ortada, bugünkü toy ese, Rahim ağamız şakırır. Jekemiz ben. Ay, öreketler. Rahim ağa, hoş geldiniz gerek. Her yüce atanı gelin oturasın. Күп күп. Al, ağa, özünüzden bastayın. Sizin yaşınızda artlarınızdan öğretmeli jatkan, ırpaqtarınızda versin, ırpaqtarınızdan yaşın sizlerge versin. Ya? Sizler yaş bulu jüzdenizde bana bulu jüzdenizde kanday jaksa? Al, ağa, toylarınızı tuvasın. Qadırlı ağayın, qadırlı övemek, qadırlı ve tuğan tuğustar, qadırlı Allah şırtı alıp sizler mağaz. Rahmet kelgenlerinizge. Енді алпыс деп адам біраз енді ойға да біраз өмірге де басқаша қарайды екен. Дегенмен де өмірдің бір заңы, бірақ қашанда осындай тамаша сәтте, осындай керемет күнде сіздер мен Назгүл екеміз біздің балашағымыздың мен жанынан табылып özlerinizin jılı lebizlerinizde, önerlerinizde köşetip, lebizlerinizde aytıp jatkanınızda mında bir rahmet. Birinciden osı Bekit Dәулет, osı meramxanasına rahmet aytkım keledi. Rahmet sizlerge. Ekinciden osı bizdin mına tamada, jäneke bawırım atımdı aytpadım goy. Kamil, Ruslan, мен жигиттер барлыктарыңызга рахмет осындай кызмет көрсөтүп. Үчүнчүдөн мен бизге мына осы видео жана фото жасап аткан биздин мына сайт карандарга, биздин мына жас карандарга мында бир рахмет. Менде эң биринчи биз рахметти акебиз менен шешемизге айтабыз. Бүгүн энди биздин халабыз мына ортамызда отур, сондай кыйындыкка карамай, сондай басына төнген мине кездейсоқ болса қиын оқиғадан кейін ортамызға келіп енді бізден күтпедік ол кісіні біз жаны жаннатта болсын жақсы араласып қалын сұрап жүрдік бірақ жағдай солай болды анашым енді айықпаңыз өмір деген осы ғой енді міне өмір деген не өмір деген адамның өткен жолы өмір деген достарының ортасы өмір деген сенің өкінгенің өмір деген сенің күйінгенің өмір деген сенің жеңісің өмір деген сенің жеңісің өмір деген сенің бақытың сондықтан бәріне көнеміз енді әулеттің міне әулеттің ең басында және азат ағам болу керек ол кісі келе алмады міне райфа қыдырбайқызы айналайын күкі сізге рахмет қашанда мені ғылымға да жетелеп райфа қыдырбайқызы туралы кітап жазуға болады бүкіл құрсақ әулетін қыдырбай әулетін байжұман әулетін алға сүйреп оқыс екен тоқыс екен деп нағыз ыбырай алтынсарин жасаған ерлікті біздің райфа қыдырбайқызы жасап кеткен 1960-1970 жылы сізге мыңда бір рахмет барлықтарыңызға рахмет енді айналайын енді мына жерде менің балдыздарым отыр менің бажаларым отыр мен балықшыларымды аққуларым деп айтамын ал бажаларымды мен 19 жыл мен қорғай алмадым соған маған айтатын және айдос неге қорғамайсың деп сонда мен соған мән бермеппін керек па керек жоқ па деп соған түк мән бермеппін бірақ бажаларым мына алды олигарх арты инвестор мен бажаларыма рахмет
нағыз көкжал, мына шығыс Қазақстанға барып, егер бір жағдайға шығасаңыздар, мен бажаларымның атын атаңыздар, Мұратхан, Ержан, айналайын тұрған кетіп қалды енді. Қалым десеңіздер, Нұржан десеңіздер, Қуатбек десеңіздер, сіздерді түк тұрып қарсы алады. Бажаларыма өте қатты ризамын. Бажа деген керемет болады екен, мен соны білмейді екен. Ана Бауыржан қайда? Ай, Бауыржан, Албан қайда кетіп қалды сен? Бауыржан бүйтеді, осы рахым бізді бажалармен қорқытады деп. Қарап тұрсыңдар, бажалар кәне тұрыңыздаршы, айналы орныңыздар тұрыңыздаршы, міне 2 метр 10 сантиметр ғой. Рахмет сіздерге, балыздарым, қырандарым. Міне жанымда отыр Артековская, мои друзья. Спасибо вам, ребята. Когда я попал в Артек, это для меня было как полет не только на Луну, это было для меня как полет на Марс. У меня внутри что-то произошло. Каракол, это совхоз Каракол, это отдаленная сельская местность, где мы выросли, где были самые замечательные люди, где жили поляки, где жили немцы. Где жили прекрасные люди, чеченцы, кстати. Тетя Шауке, она всегда дружила с моей мамой. Шауке вечером такая уставшая, такая, знаете, озабоченная, приносила с собой ведро малины и подарила моей маме. Джамиля, пожалуйста, возьми. Представляете, вот в такой атмосфере мы жили. Так что артековцы мои, Артековцы сегодня, артековцы всегда. Хажи Мурат, айналайын, жігіттер, красавицы, красавцы. Енді класстастарым, сіздерге рахмет, айналайын. Енді кейде мен айтады, ондай профессор болып кетті, ана болып кетті. Мен ондай емеспін. Мен сіздерге айтам, айналайын, балағазды айтқам. Мен ондай емеспін. Мен кешеге Қадырбайдың болдаймын. Әкеме өлең шығарғанда айтқам. Әкем бар қарақолда қадыр деген, бүгінде 75-ке жасы келген, өмір бойы келеді еңбек етіп, ешкімнің алдына бір басылмаған. Аруакеш Қадырбай деп айтады оны, күні бойы босамайды оның қолы, қонаққа бару деген ойын да жоқ, бар ойы ата-баба қаратады. Керек кезде жанында бола алмадым, бір аша шөбімді де бере алмадым. Ата мекен дүниесін ашсам дағы, арбаңа сені дәған жет алмады. Сонтан рахмет, мене баяғын отыр, менің мене Байжыман әулетті, менің анау Көкшетаудан келген әріптестерім айналайын, мыңдап рахмет сіздерге. Енді педагогик колледж, ППУ дегенде менің жүрегім дұрыс ете түсіп, білмеймін осы уақытқа дейін біздің чат, біздің чаттың алдында ана Цукерберг бізді завидіп етеді ғой деп. Біздің чат деген ең зырғыной чат, ППУ 80 деген. Сіздерге рахмет айналайындар. Бақытты болыңыздар, немере шөбере сүйіңіздер. Төрде міне үлкен аналарымыз отыр. Мама, рахмет сіздерге. Енді міне айналайын өзім туыстарым отыр, қарындастарым, міне менің Райда апамның достары, жолдастары, Гүлғайша. Бәріңіздерге рахмет, Ләззат саған да рахмет, Служак, красавчик, войсковая часть 25717, автомат Калашников, боевой незаряженный 706-623. Әлі есімізде, е. Рахмет, ППУ, Сәулет, Қанат, бәріңізге рахмет. Айналайын Ахмет Байтұрсынов, Илья Жансүгіров, Қазақтың конституциясын жазған, атақ бірінші Петербург университетіндегі юрист болған Барлыбай сырттан оқыған айналайын Абай атындағы ұлттық педагогикалық университет жұмысын сіздерге мыңдап рахмет. Ұлбосы Қозыбайұлы, мен сізге қарыздармын. Мен бір қиналғанда мынау Алатау бірде қарлы, бірде қарсыз ер жігіт, бірде малды, бірде жарыспайды. Иә, сондықтан бір дос бар кеудемнен жан кеткенше, бір дос бар қорағынан мал біткенше дейді. Сондықтан айналайын, кейде бір қиналамыз, кейде бір жол ашылады, бірақ ешқашан да өмірден түңілмеу керек, тек алға жүру керек. Сонда
Ұл болсын айналай, маған қолсыз созған керемет адам. Мен түсінбеймін, Шымкент деп жамандайды. Міне Шымкенттің қазақтары қандай болу керек, Ұл болсыннан үлгі алсын. Мен ана жерде бағана Мазбаев Орданбек ағаны дұрыс айтпай қалдық. Аға, Мазбаев Орданбек аға, айналайын, орнынан тұрыңызшы. Мазбаев первый казах покоривший Антарктиду, ура! Это, ребята, это мировая сенсация. This is world sensation and the world of the Орданбек Мазбаев. Он the first Arctic human. Орданбек Мазбаев, мен мұғалім, рахмет. Мен бәрімізге рахмет, Халебану Махметовна Шолпан. Айналайын Чопик, молодец, жарасын, красавец. Әлі ескерінесін әді кетіп қалды, салтанатқа әді кетіп қалды. Әлі ескерінесін маған қараңызшы. Міне, Астана деп келдік, Астананың суық желінде. Кейде біреудің есігі ашылады, кейде біреудің есігі ашылмай қалады. Сондықтан маған есігін ашқан, үні менің. Саған қашанда жол ашып деген айналайын әлі ескеріңіз, бұл күзің жақсылығын мен еш қашан ұмытпаймын. Айткүл, сен барсы ба, жоқсы ба? Қайыр болады, айналайын, қайыр болады Бейсекенов. Бейсекенов әулеті біздің Қадырбай, Байжұман, Құрсақ әулетінің ең бірінші құдасы. Бейсекенов беріп болады Қазақстандағы жалпы Орта Азиядағы ең бірінші, мына Бутиядан, Райымбектен ең бірінші инвестор болған Бейсекеновтің. Осы біздің Бейсекенов құдамыз болып табылады. Міне соны жалғастырып отыр, міне Қайыр болат. Қайыр болат Нұрбазар, рахмет сіздерге. Енді мен біреуін байқап тұрмын, біреуін байқамай тұрмын. Бәріңіз Құдағай қайдасыз? Құдағай, мен ана Ақтөбе Құдағайсын Құдағай деп сөйлейтін болдым ғой. Раиса Құдағай, Карима Құдағай, міне біздің Зивагүл Құдағай, айналайындар. Красавчик, Ақтілек қайдасың? Рахмет, Нұрайдын, бәріңе рахмет. Енді ал енді мен енді соны толқып тұрмын, рахмет. Ең бірінші бағана Назгүлге кім, Руслан, менің сенсациям нормал болды ма? Назгүлге қалай, сізден не керек алсын? Керемет аға, сөз жоқ. Міне болды ма? Жігіміз сөзді. Енді және менің бастығым, менің менеджерім маған билет Райфа Қыдырбай қызының дейді қазақ этнопедагогикасын қосқан үлесі дейді. Мен өзім апайымды, менің апатайымды мен айтамайын, бірақ мен осы кешке Қалдыбек Бөлекті шақырдым, Серғазы Қалиевті шақырдым. Бүкіл дүниежүзі, бүкіл дүниежүзінің психологиялық мүшесі Құбығұл Жарықбайды шақырдым. Ол кісілер қазір 95-те менің ұстаздарым. Міне соны мына Райфа Қыдырбай қызы, Ғалиябану Махмет қызы, Салтанат Қуат қызы. Салтанат, қолын көтерші. Мына Салтанат бәрі ойлайды, билеп жүр, сондай жас красавица деп. Салтанат Қарағандыдағы қазір докторлық советтің председателі, бұл супер умен. Қанышымызды бөлісі, кеп жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Құда жек жаттарыма, көп балларыма, сүңілдеріме, қайын сүңілдеріме, қайын апайларыма, мұна Мұхаммед Рахымның ұжымына көп рахметімді айтқым келеді. Педучилищеде бірге оқыған курстастарына, жолдастарына, кластастарына басымды иіп рахметімді айтқым келеді. Рахмет сіздерге көп-көп. Жан жарыма, ферім, денсаулығым мықты болсын. Әрқашанда осы Алламның көрсеткен кішкентай балапандарымыздың қызығын бірге көруге, рахатын көруге бірге Аллам соны нәсіп етсін. Осындай бақыттарыңызды Аллам тойдан айырмасын. Төрт отырған анашым,
sizge den sağlık dileyim, aman bolunuz. Sizde, siz bizden berekemiz, siz. Siz aman bolsanız, bizde aman bolup kasınızda jüre beremiz. Barıktarınızga rahmet, den sağlık dileyim barıktarınızga. Sürekinde kazakta gel ortağım ben kumbatta değil ortağlar izlen kugurumuzdur. Şimdi bir tam atmosfer yapmamızdır ya. Ben şimdi zaman işte falan çok kısa bir sürede kadar çalmıştı. Arkaya kaç olsun da böyle günde. Al aga karavatsan bakana da bir de bu cerge cay prasto ya da kimi geçti. Böyle bir zanaat profesör, böyle bir akademik, böyle bir kalım son devletler. Halinde bizde prasto değiliz, bizde zanaat bir toyculuk değiliz. Sosun yerimde cürük deyip bağlarlama cürüksemiz. Her toyda biz yüz yılayımız boy. Sözümünün dereli olsun. Mına kırt kimdiki? Üstav kırt. Üstav kırt kimdiki? Yesi var mı mına kırttın? Ya. Var mı yok mu? Üstav kırt. Meniki yemez. Bilim jatkan kese tüsüp kalgan deydi. Üylerimizde barım aşamaya kaydık gelip çürmemizdir. Beni yüzden yiyesi gelir canım. Koş emek olsun. Aittim koy. Al. Bana kutlu olsun.